Saksikan di anginku, ku sepi akan
kasanang apatyan ka nga ay ayaten na nga di mo mer iparig na ken ipakita nga ay ayaten na umanay kadiken ka tanala
sirita nga isukat na ka. Dakay alalaki fuera de los buenos. Agayat kayo inaangaw, inuulbog. Tay pagsasao, ang kuryente karumbog. Pangay-ayo, pangaadyo, yan pasig nga ulbog. Pangay-ayo, pangaadyo, yan pasig nga ulbog. Pangay-ayo, pangaadyo, yan pasig nga ulbog. Inayat na
kakabang biyag ko di
sa